Иштта, Жонча, Терхи хьала даьккхина, Терхера Жонча олуш метте хьаладолуш ду. Хьош угуш деш, сан хенахь нисйина хьош. Илас хьакхетта вай хуьлуьйту. Лахчуьра хьаьжа генара гуш яра вайна цхьа. ХӀокху шу воьдийла, сан чу вуьйду вай, бисмиллахир-рахманир-рахим. Милла мел шийла ала. Мел шийла, мел юкк ала, хьажа цигара хьаьжа, сан хӀума гуш дац. Аллаху акбар. Астагфируллах, хьажа. Хьажа, хьажа, ирхӀоьттича хьажа. Вай, юкъ, юкъ, хьажа. ХӀокхе охьаваьжна бакъдерг дийцича. ХӀокхе чу йоьхна. ТӀукха ян муша. Хьеш волчу Жонча ю вай. Лахара хьажа гуш яц, яц. Хьалха Ӏийна. ХӀинца вайша ара волуш. Вукхарна чу а даьлла вай. И ю хӀинца вай хилла хьаьхь. ХӀокхахь цхьа хьалзаманчу рисан керт ю. ТӀулган гӀишлош хилла кхузахь. Иштта бахаш ду кхуьш хьала. Дисан тӀулги. Дукха бахаш ду кхузахь. ХӀара йоккха хаза несан керт йолуш меттиг ю и. ХӀара хӀун меттиг ю аьлча, Сулейманов Ахьмада шен книжкаш тӀехь яздина йийцина Варми Ӏам олуш меттиг литтина ю хӀара. Жанчохь ду вай. Хьехаш ю кхузахь хаза несан. ДӀакъевлина цхьа еш дуьхьал тӀулгаш даьхкина. Дукха хьехаш ю кхузахь инзаре. ЧӀогӀа меттиг ю хӀара. Мел къорг хир ду Ӏин? Иштта эццехь цхьа керт хилла лахахь го баьккхина. ХӀокху цхьа керт хилла. ХӀун бара, Рашид? ХӀаъ, ю. Хьехаш йолуш нах Ӏийна кхузахь ю, иштта тӀулгах хӀусамаш йина кхузахь. ХӀун бара, Рашид, юха дийца? Хьехаш дукха хилар бац боху, комаьршалле билгало. Бизан цхьа кад тоьуш бу, и комаьршаллица боху. Бакъ ду-кх. Пислакъ йолчу хьошалгӀа цо кхайкхахь хьо ма гӀо боху. Еан котам юьйцур ю цо, эмкал санна езйина. Декхарна тӀера хьо ма гӀо, и хьан вен хьо дӀа ма гӀо боху. Бакъ ду-кх. Шамал, хьалавогӀуш дуй вай цига? А? ТӀаккха со а вогӀу. Делла да, тӀулгаш дац. ХӀорш. Метр ах тонн хир долуш, дохкий тӀулгаш ду. ДӀа лаьтта бух чу дахана долуш, лаьтта бух. Мел дохкий тӀулгаш ду. ТӀик-тӀик кӀел дехкина хьовсийша. ЧӀогӀа онда адамаш хилла, керташ еш. Делла да тӀулгаш, чӀогӀа дохкий тӀулгаш. Иштта го баьккхина кхуьш. чӀогӀа даккхий долуш шайна. Вай, экха вай, массо а кепара, хӀокху дуьхьал а Экха, экха. ЧӀогӀа экха хуьлу. ХӀинца жайна ду вай, шен кинчаш тӀехь Овзар-КӀотара, хӀун чӀогӀа нохчийн къоман шен пайда баьлла. Сулейманов Ахьмада ийцина меттигаш ю хӀорш, жайнаш. ХӀара хьехаш йолуш. Лахьа охьавуьйтуш, хьехар дина, цӀиг-цӀигара. Хьажа. Дӏагайтина, хӀокхуьйра. ХӀара. Иштта. Хьо схьаийцира. Гимнаг хилла. Хилла. Чух, чух хӀуллан хьехаш ю кхузахь. Кхоьрга и гим. Иштта. Дигахь шу вуьйцуш ю и. Цхьаьшта хьакъойлан. ЧӀогӀа хьалалийри хьуна. Аллаху акбар. Иштта дӀа мел вуьйду, къаьхьа ду кхуьш. Куда ду? Ӏумар юй цигахь? Ю бо. Хьовш ду, дияс я ду, дакъ ю. Чу ма вожла. ТӀуг бац, хеда беш, тӀуг хедина кхузахь цхьа яздина шайн маттахь я цхьа йоздина. Лела ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Де волийла юй цигахь? Тхо дӀадогӀу тӀаккха. Ӏумар, хӀума юй цигахь? Мича? Аллаху акбар. АӀузу биллахӀ. Хьажа. Иштта дӀайоьдуш ю и, аьтту а. Хьажа, иштта дӀа и, эцу юкъахь йина. ХӀара схьаийта лакха тӀера чу эгна хӀара. Чу эгна хӀара, йоккха хьаьххила юкъахь. Охьабоьдуш бохам бу. Юкъахь. Бохам бу битина. Юкъахь берг цӀена ламаз. Мел хаза къай тӀулг бу ала. АӀузу биллахӀ. ЧӀогӀа хаза, яккха хьешал лахуш. Иштта. Кхузахь, хӀара юкъахь, шаьш охкуш, чӀагӀам битина хӀара бу цара тӀулг. Иштта диясия волийла йолуш. ГӀала юкъахь буш болу, аьрда бохам санна юкъахь битина. Охьайожийна, йоккха хьаьххила хӀара. Охьайожийна хӀара. Иштта ара волийла ю, дий Ӏаша. Эцциг шу. Иштта Ӏуьйранна дуьхьал баси тӀехь, дуьхьал лам тӀехь, иштта хьехаш грота захарнаш ю. Яккхий хьал заман чуьра ю хӀорш. Цигахь хилла ца Ӏаш. ХӀара меттиг чӀогӀа хьала тӀулгаш ду цуьнан кладка йолуш. Иштта тӀехьа дӀайоьдуш дукъ ду. Иштта дукъ ду цуьнан дӀадоьдуш. ЧӀогӀа дӀакъевлина йолчух тера яра-кх и меттиг. Ча едла? ХӀокхуза чу воьдуш хьаьххьалла, и дап аьлча тӀулгаш, даккхий тӀулгаш цига дуьхьал дехкинарш. Я охьайоьжна и, я дӀакъевлина и. Дера дӀа ма къевлина, дап аьлла дӀакъевлина и. Я охьайоьжна. Дика волу Дела ву. Масех шо хьалха Жонча лакхалла го баккхарна стеллара вай хьеха шолгӀанни. ТӀаккха тахана Делан къинхетамца юха а аьтту белара вай лахара Жонча кхача, вай хила доцуш йолу керла хьехачу даха, тӀаккха дуккха а гонах гротозахранителаш го боккхуша, иштта лахалла Жонца го а баьккхина, дуккха а талламаш бира вай Делан пурбанца.